Hello, hello. Khai le, khai le. Dam tek hiang guai. I hunte hong cing to ta ahih manin ah biakpiakna a kipan toto hi ni in ah, hun gel dan bel bulletin dan mah hi pah in cin, kipat nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit takteh i vekpi in ah Topa kiangah kiko khawm in ah i hunte a kipan toto hi ni maw. Lai Siangtho Kolose a lian 2 a neu 14. Kolose a lian 2 a neu 14 na hong sim ning. Eite ading a hoih lo i mawhna a kiciamteh khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a bei ta hi, ci hi. Tua i biak Pasian in pahtawina le minthanna tang ta hen. Nang le kei mawhna pen khatvei bek hi lo, a kiciaptehna pan khatvei kiphiat in tuate khempeuh singlamteh tungah kikilhcip khin hi. Nihvei a mai hi hang. Amen. I vekpi in ah dingto in ah Topa, tua i mawhnate hong phiatsak a singlamteh tungah kilhcipsak i Topa tungah lungdam ko in, tuni mahmah in zong Topa aw, kei khatvei hong lawng kik inla, nangmah awte hong zasak in, nangmah hopihnate hong ngahsak in, ci-in ah tuni in a thakin i vekpi in kiko ni maw. Halleluiah. Topa, lungdam ung ei, nangman na tate thupha nong pia a, tuni in nangmah biakbuk sungah Topa na tatsa mi hizah bang nangmah bia ding pai dingin hong koih na hih man ka lung uh dam hi. Tuni in Topa Pasian, hih tengah hong om thei lo, inn mun panin online tawh hong kikhawmte zong ka phawk uh hi, nangman thupha hong piaksak ta in. Kote i Topa Pasian, ka mawhnate, ka khelhnate uh a kiciaptehna panin a vekpi in nong phiatsak a, Calvary singlamteh tungah kilhcip in nong koihsak manin Topa ka lung uh dam hi. Kote i sepna, kote i hihna khat zong om lo in nangman nong zawhsak khit manin lungdam hong ko ung. Kal khat sung tawntung ka sep ka bawlnate uh ah Topa nangman nong kem a, zonna vaihnate nangman nong cing nong kem a, tuni ciang dong haksatna, buaina, dipkuat patauhna tampi kawmkal panin nong honkhia a, nangmah biakbuk siangtho sungah Topa Pasian, tuni in nangmah thute lungngai dingin, nangmah hoihnate lungngai dingin le nangmah phatna late sa dingin hunte nong ngahsak man ka lung uh dam hi. Nangmah Kha Siangtho in Topa Pasian, tuni in hong lawng giat ta in. Nangmah Kha Siangtho lawnna hong ngahsak inla, ka kha mitte hong honsak in, ka kha bilte uh hong honsak giat ta in. Nangmah hopihna awte za giat in Topa Pasian, na awte, na kammalte kote nuntakna sungah kituh giat henla, tua nong tuh a, na kammalte kote sung panin a phulkhia kik dingin thupha hong pia ta in. Kote mawhna khempeuh Calvary singlamteh tungah kilhcip in nong koihsak manin lungdam kong ko uh hi. Tuni in a suaktate tung pan a suakta taktak ka hihna uh a thakin hong kitelsak semsem ta in. Ka hun ka vai khempeuh uh, ka nuntakna khempeuh uh nangmah khutkuak muanhuai sungah Jesu min tawh ap in thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Khai le i khut tungah i tawi sawma khat a zona piakkhiatna citpiakna tuamtuamte Topa mai-ah ap ni. Halleluiah. Topa nong it, kal khat sung tawntung nong cing nong kem, linna launa patauhnate tawh kipelhsak in, tuni na biakinnpi sungah na tate hih teng kikaikhawmsak Topa, tuni ka pumpi ka kha uh na mai-ah khatvei hong lui kik ung. Topa, ka neihsa uh nong piaksa sepna bawl pan Topa, nang a ahi sawma khat ahi zong citpiakna tuamtuamte le Topa, nangma kong biakna biakinnpi lam nadingte kong kamciamte uh zong Topa, i theih bang na mai hong lui hi ung. Hihte tungah Topa, nangma nong itnate muthaksak in ah, a lamdang takin Topa, ka nuntaknate sungah ka neih ka lam khempeuh vantungah khol in ah Topa, hih leitung ka inn uh ahi lohna telin Topa, nangma tungah piakkhiatna tawh na tate thanuam takin mangpang zo dingin ka lungtangte hong lawng ngiat in. Tuni kong luikhiat uh Topa, na mainuai-ah sawma khat ahi zongin piakkhiatna citpiaknate a namtui a siangtho nong san ding uh cin Jesu min tawh thupha pian na khut kuak man sang apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Hello, welcome, happy Sunday. Tuni online pan le biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong masa uh hi. Tuni thuthak 40 le nidang committee te kong tangko hi. Tuni Upa Dabawi, Upa Kimpau le Pa Cin No ten sushi kang lim mahmah hong pia ahih manin Sunday School puppi tangin lungdam kong ko uh hi. Topan a zah tampi thupha tawh hong thuk kik ta hen. Lungdam mahmah ung. A thumveina WM lawmbawm ngahzah vekpi 2957 kingah hi ci teng panin ah hong pulak ing. Hong piakhia mimal khat kim ciat i biak Pasian in ah na lunggulhna uh thupha tawh hong thuk kik ngiat ta hen ci-in ah thupha hong pai hi ung ei. Topa thupha. A thumveina khangno thupha bawm pen tu ciangciang dollar 886 kingah hi. A piakhia nai lo teng zong khangno makai khat peuhpeuh tungah kingah hi. Hong piak mimal kim khat ciat Topa thupha namkim tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Hong tung ding November kha 19 ni hymn night neih nadingah la hong kisehte khempeuh la i muh ciat le Lia Waisen le Lia Kimkim tungah na piak nading uh hong theisak hi ung. Mai kha 6 nitak nai 8 PM in om ding a, i Lai Siangtho simkhawm nading mun Johan a lian 1 a neu 4 pan 21 dong hi ding hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam kohna ding teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam. Bye bye. Hong ding pak ning in ah, siapan zingsang ah hong hopih in ah, pawlpi mi a kuamah tek kiangah hong nohset hi cih na gensak in ci-in ah hong pulaksak ahih manin, zingsang ah siapa hong hopihna tungtawn in ah hong hopihna kam hong gen hi ing cih maw. Tua khit ciangin ah khualzinna uh, pawlpi mite a lian pen pan a neu pen dong in ah thungetna nong phawk mah bang un ah, UN vai hi ta leh, vai tuamtuam ci ni maw, hih kipawlna vaite khawng ka va vanna uh ah Pasian in maipha hong pia in ah, i minam ai a pai ka hih mah bang un nuam mahmah hi, maipha ngah mahmah hi ung. Pawlpi mite thu hong ngetsak a lian pen pan a neu pen dong tungah thungetna ah nong phawk lai nading un zong hong pulaksak in ci ahih manin tua zong hong gen lai hi ning. Tua ciangin ah tun pen Singapore ah pai uh in ah zing ciang, thai ciang zingsang in ah India pai ding uh ahih manin ah, tua India pai nadingte ah zong gim luat tawl luat a om loh nading, tun Malaysia a om sung uh pen ni khat zong tawl ngah lo in ah pai citak mah pai uh in ah, hih refugee agent a om ei mite khempeuh phial ci ni maw, pai un tuate ah zong, a paipih Sia Mang mahmah zong cidamna Topa'n hong piaksak ding a kum tam ta ahih manin ah, mate tua zong thungetna hong phawkpih lai un ci ahih manin ah, tua khat zong India pai ciangin khe tawh ka paina uh ahi zongin vai hon khat om lai ding ahih ciang, Tua mahmah thungetna nong phawk ding uh, ko zong thungetna hong phawk hi ung ci ahih manin ah tua teng na na pulaksak in ci ahih manin ah siapan thungetna ah nong phawk ding uh a cih mah bangin thungetna hong phawksak lai un cih tua teng pulak hi ing ei, lungdam. Hello, hello. I dam kim tek hiam aw? Khai le. Topan thupha hong pia in ah kei zong ka khualzinna ci lo diam aw. Tulsa Zomite khuapi ci-in ah khatvei va musuk kik ing ei. In ah nong thungetsakna uh tawh cidam takin ah ni nih ni nitak nai 8 le lang in ah Sia Kap tawh hong tungto kik uh in ah mawtaw hawlnate zong nuam maw, ka pai lam ahi zong, kong ciah lam ahi zong, nai 10 le nai 2 mawtaw hawl ahi hang nuam sa ngiat ung ei. Zong suakta le ka lampi uh zang mahmah maw. In om lai le bang hawlhawl nuam lai liang le hong kilawm liang ei. In ah dena sianu hong gen bangin ah siapa te zong nopsak tuak mahmah mete, live khawng Malaysia khawng i muh kikkik ciang khatvei le i vakna, i annekna, i damiah tuakna cih khawng i lungsim sungah hong phawk kik valval mawk in ah, siapate thungetsakna deih takpi in ah phawk lai ding hi hang. Aman zong hong phawk mahmah in ah en zong siapate phawk mahmah hi hang. Hia panin zong aman zong live hong en ding ahih manin ah hong phawk mahmah ung ei sia maw, i vekpi in ah pawlpi min mimal kim in ah hong phawk mahmah ung ei ci-in ah hia panin ah hong pulak nuam ung ei. Tua khit tak ciangin ah tuni i thungetna, a huam thungetna zomto suak nuam i hih manin ah, i thunget ma-in ah hong kikhawm thak khawng i om pak hia leh ei sungah state dang pan ahi zongin ah hong kikhawm mi thak om lo mete. In ah thungetna ah lutto nuam ing in ah thunget nih a kizom in ah paito nuam hang. A masa in ah pawlpi sungah dam lote ading thungetna le khualzin ahi siapa, tua ciangin ah Tangthangpi tu laitakin ah India gamah gospel a va pai hi in ah ei pawlpi adingin ah gamdang a Pasian thugen ah a paikhia masa penpen Thangpi hi. Tua ahih manin ah hia panin ah thungetna phawk ding hi hang. A paina uh pen ei mi zong hi, mivomte, hua India Kalate kiangah zong thugen ding uh ahih manin ah Pasian in ah zang ngiat a mite nuntakna a kikhelsak zo ngiat Topan a zat ngiat nadingun amah le a kithuahpih Siamah Zamnute phuaih, tua zong deih takpi in ah hia panin ah thungetna neihsak ding hang a, i siapa zong phawk ding, a khualzin nading mabante thu ngetsak ding hi hang. Hih a khualzinna un ah ei mite adingin lampi kihonna khat teitei ahih nading thungetna phawk ding hi hang. Tua ciangin ah tu laitak dam lo, a zaw deuh in ah zato ah Nu Hau Boih ni li ni zan in ah emergency tawh zato OSU na tung kik in ah den kikhop ma deuh ka va pha a, hih a gil sung, a gilpi le gilzang kikal ah a bawk neu khat om ci-in ah, tua pen kimuh kikhaihna hang hi kha ding hi ci-in ah siavuanten gen maw. Hih pen en hiah panin ah deihtaka kha gal do a, mete, thu ngetsak dingin, hih a sung damlohnate, gilnatnate, sungpainate, hih natna satna a pumpi tung om khempeuh pen hiah panin ah deihtaka nial ngiat ding hi hang. Amen. Thu thungetna deih takpi in ah nei ding hi peuh leng, hiah panin ah lungsim kituakin Pasian kiangah thu ngen peuh leng i thungetna pen Topa in hong dawng ding hi. I thungetna pen zomsuak ding hi hang. Amen. Tua khit tak ciangin ah huaipi zong an ne zo ta maw? An ne zo ta in ah a tha zong hat semsem ta ci in ah, denin zong a nu le pa in hong gen in ah, tua khit tak ciangin ah Nu Niang, Nu Lun Niang zong tun a damdam lam manawhnawh ta maw? An ne thei taktak nai lo ahih manin ah tua mahmah zong an a nek theih nading, a nek ante in ah pumpi a ding damna ahi ngiat nadingin ah thungetna ah phawk ni. Tua khit tak ciangin ah pawlpi sungah a zaw deuh in ah ei kiangah hong om lo ci ni. I pawlpi mi mah ahi, mundanga nasem a pai, Didim, tua ciang Cing, Siandei, Sumpi, Tuangpi pen om lai mete hiah. Tua ciangin ah Susi Zial in ah a pai Thangtung, tua ciangin ah Sutmung maw? A zaw deuh in ah ei tawh omkhawm lo, amau pen state dangah nasem ahih manin ah amau zong hong phawk mahmah ung ei, pawlpi hong phawk mahmah ung ei ci ahih manin ah thungetna ah hong phawk den un ci ahih man thungetna ah tuate zong, tua teng khatvei thungetna helto ding hang a, tua khit tak ciangin ah a nihveina zomto nuam ang. Tua man i vekpi in ah dingto in ah tua teng khempeuh lungsim kituak takin ah Pasian mai-ah thungetna neikhawm ziahziah ni maw? Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ei, Topa nuam ngiat ung ei, tuni in ah Topa nangmah nong kepna, nangmah nong angvanna, Topa Pasian nangmah a lianpen Pasian na hihna, a biaktak Pasian na hihna. Oh, Topate Topa, Kumpite Kumpi, damna Mangpa Topa nangmah na hihna. Tuni in ah Topa sungah hong musak in ah Topa nong ngahto saksak manin ah na min siangtho kong pahtawi uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Ei, Topa nuam ngiat ung ei, Topa na phusa pawlpi hong angvan den ta in. Na phusa pawlpi Topa nangman hong phungvuh den ta in. Tulaitakin ah Topa dam lo in ah Topa zato ah a om Topa Nu Hau Bawi phawk ung ei. Topa nangma kiang pan hong pai Topa damna ngak in ah, nangma kiang pan Topa lawnna thak ngak in ah na tanu Topa zato mun ah hong ngak hi. Damna in ah Topa nangma hi teh. Nangma kiang pan hong pai damna bekin kote hong damsak zo, hong thahatsak zo ahih man, na tanu nuntakna sungah gil sung damlohna, gil natna, Pa Pasian sung paina ahi zongin, biang natnate ahi zongin, hih mun panin ah Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Jesu min tawh thu pia in ah damna ka la ngiat uh hi. Oh, Topa na tanu Topa Kha Siangtho in ah a sungah pua na na luah ngiat ta in. Damna ngah ngiat ta hen. Hih mun panin ah pawlpi mi a neu a lian in ah thu kong ngetsak uh hi. Damna tawh kizom ngiat ta in. Lungnopna tawh kizom ngiat ta in. Oh, suahtakna tawh kizom ngiat ta in. Kim le pam pan nawngkaisak thei, khanin nasepna, dawimangpa nasepna a tuamtuamte tungah gualzo ngiat ta in. Jesu min tawh thu kong pia ngiat uh hi. Halleluiah, Topa nangmah vangliatna thakte na tanu tungah tung ngiat ta hen. Na tanu liauhuaipi mahmah zong phawk ung ei Topa. Tulaitakin ah Topa a beisa hunte sungah damlohnate hangin biakinn hong zuan zo nai lo hi. Ahi zongin ah Topa na tanu Topa damnate nong piaksak a, tu-in ah Topa nekna dawnnate ah zong Topa nangman thate nong hisak man ka nuam uh a, a thate hat semsem in kote tawh kibangin Topa na biakinn siangtho sungah Topa nangmah phat thei ding, a sangkahna mabante a zom thei ding, Sunday school ah a lawm a gualte tawh nangma thu a sinkhawm thei dingin na tanu Topa nangman hong thasak ngiat ta in. Nangma kepbitna, nangma angvanna, na tanu tungah a thakin ah Topa nangman hong tungsak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Oh, Jesu sisan tawh ka tuam ngiat uh hi. Na tanu tungah nangmah vangliatna, a beisa hunte sungah lunggimna tuamtuam, haksatna tuamtuam, thanemna tuamtuamte khempeuh Topa nangma kiang pan hong pai lungnopna, suahtaknate in Topa a thakin ah luah ngiat hen la, nangma ompihna thakin ah na tanu tungah tung ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Na tanu Topa Nu Lun Deng mah thupha pia ung ei. Topa pumpi damlohnate hangin ah tha zawngkhalin, pumpi zawngkhalin, ante Topa ne thei loin Topa, inn panin ah Topa nangma lawnna, nangma damsakna ngakin ah Topa om hi. Hei Topa nangma damsakna bekin Topa kote damna hi. Topa Pasian a thakin ah na tanu hong lawnsak inla, pumpite thahat ngiatin, a nek a dawnte tungah Topa damna an le tui hi hen la, a gil sungah a nawngkaisak thei a tuamtuamte khempeuh zong Jesu min mah tawh ka hemkhia ngiat uh hi. Pa Pasian nangma damna, nangma liamma hangin ah na tanu in ah Topa damna hong ngahsak khin ta na man ka nuam ngiat uh hi. Hei Topa na tanu Topa a thakin ah thathakte hong piaksak ngiat inla, Pa Pasian kim le paam pan thu le la a ging tuamtuamte hangin puk kha het lo a, nangmah a damsakpa, nangmah a neipa, nangmah a tankhiapa na hihna, nangmah hehpihna na tanu ading kicing ahihna Topa na tanu tungah a thakin ah hong tungsak inla, nangmah vangliatna in ah na tanu hong lawn damsak ta in. Jesu min tawh thupha pia in ah, Jesu min tawh thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pa Pasian, pawlpi sungah damlo tuamtuamte khempeuh in damna ngah ngiat ta uh hen. A kihencip mite khempeuh in Topa suahtakna ngah ta hen. Kim le paam pan Topa nawngkaina, Pa Pasian khanin nasepna tuamtuamte khempeuh zong Jesu min mah tawh ka hemkhia uh hi. A lamdang nangma ompihna hih pawlpi mi a neu pen pan a lian pen tungah tung ngiat ta hen. Pa Pasian, mun tuam gam tuamah Topa nasep silbawlin a kuankhia na tanu na tapa ding thu ngetsak ung ei. Nangma kepbitna ngah ngiat ta uh hen. Lauhuaina tuamtuam, accident theihna tuamtuamte panin ah na tate na tanute hong kepbitsak inla, kote tawh kibangin ah Topa nangmah na biakinn siangtho sungah nangmah Topa kong phatkhop theih nading uh ahi zongin, lungdam ko biakpiakna kong luikik matengun na tate na tanute omna na na kepbitsak ta in. Makaite maipha zong mu ngiat ta uh hen. Lawm le gualte tawh zong Topa kithutuak ngiatin, kim le paam pan lauhuaina tuamtuamte tawh kipelh ngiatin, nangma humbitna, nangma kepbitna a ngah ngiat tanu tapate hi ngiat ta uh hen. Cidam uh henla, lawhcing uh henla, daupai ngiat ta uh hen. Jesu min tawh thupha pia in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pa Pasian, nuam ung ei. Hih pawlpi sungah Topa damlohna tuamtuam, buaina tuamtuam, kim le paam pan ahi zongin, nangmah Kha Siangtho in ah hong ompih ngiat inla, lungsimte kiptaka nangma thu sungah zungthuk a kha kim ciat dingin nangma kepbitna hong ngahsak kim ciat ta in. Na Tapa Jesu min tawh thungen kiap ung Topa Pasian aw. I thungetnate khatvei zomto suak nuam lai hi hang. Tulaitakin ah i gam i lei, Kawlgam leitang a dingin ah thu ngen nuam hang. I gam i lei buaina hangin ah i u i nau, i mipih sapihte gimna tawlna a thuak mi tampi tak omin, om nading inn nei lo mi tampi tak omin, nuntakna pia in ah gam le lei a ding nasem mi tampi tak om hi. Tuate a ding khatvei thungetna la to lai ding hang a, gam nihna om lai, India omte, Thai a omte, Malaysia omte, a zum vai khempeuh kihong a, Topan amaute maban a hoih pen a hong gelsak toto theih nadingin ah thungetna khatvei nei to lai ni. Tua khit tak ciangin ah sangkah sangnaupangte, nasem silbawl, lote ading le nasep neih lo i om le nasep nei lote adingin ah thungetna tua teng khatvei la to nuam lai hang. I Kawlgam leitang mahmah hong kikhel in ah gam le lei nuam ngiat i ngah theih nading, i gam mite in ah nopsakna a ngah ngiat nading un ah thungetna nakpi takin ah nei to suak lai ding hi hang. Tua teng khempeuh i vekpi in ah lungsim kituakin Topa tungah lungdam thungetna nei to suak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Kha Siangtho nuam ngiat tung ei tuni in ah. Ei, Topa, nangma nong kemna, nangma nong angvanna kicing ei. Ka pianna uh Topa, Kawlgam leitang ading Topa thu hong ngen ung ei. Topa Pasian, leitung ki-ukna ahih leh Topa, kote sep theih le Topa, kote bawl theih khat zong om kei. Na khempeuh Topa nangma khut sungah om ei. Na khempeuh Topa nangma hong ap ung ei. Pa Pasian, ka mi ka sate uh, ka u ka naute uh, ka khuapih tuipihte uh, ka sanggam laizomte uh Topa, gimna haksatna thuakin nek ding dawn ding nei loin, silh ding ten ding nei loin, Pa Pasian galtai in thauvui thautang mai-ah Pa Pasian nuntakna beidon kisa, Pa Pasian aw, cih nading thei lo mi tampi tak Topa om uh hi. Na mainuai-ah Topa tuate ading thu hong ngetsak ung. Na maipha hong ngahsak kik in Topa, na maipha hong ngahsak kik in. A lamdangin Topa na tate Topa hong angvansuk kik inla, ei, Kawlgam leitang mahmah hong khanglosak inla, nangma kiang pan hong luangkhia lungdamna thu in Kawlgam mahmah hong lumlet ngiat ta hen. Hong uk kumpite mahmah in zong hih lungdamna thu sangin ah um ngiat henla, a mite a makaihna ah zong lungdamna thu mah liansak ta hen. Topa nuam ngiat ung ei. Kawlgam leitang hong khanglosak kik o. Kawlgam leitang hong phungvuh kik o Topa. Gam nuam hong hisak kik o Topa. A gim a tawl Topa, a buai mite nangman na na kepsak o. Gilkial mite an na na piaksak o Topa. A thazawngkhal mite Topa nangman tha na na dipsak o. O, a beidon mite Topa nangman na na kepsak o. Gam nihna om lai Topa, Malaysia om, India om, Thai a omte phawk ung ei, thupha piaksak o. A zumvai khempeuh le Topa, Kawlgam a om Topa, a zumvai khempeuh nangma khut sungah hong ap ung Topa. Ei, kote sep theih, kote huh theih khat zong om kei ei. Na tate Topa nangma lawnna Topa ngah ngiat ta hen. Zumvai khempeuh zong Topa, a lamdang ngiat ah Topa, 2023 sungin ah Topa gam thumna hong tung ngiat dingin zong Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Ei, hih hangin ah Topa nasem a pai Topa, ka siapate uh thupha hong piaksak ta in. Ei, Topa zum nasem uliante tawh kizopna kihonate khempeuh ah zong uliante maipha hong piaksak ta in. Uliante maipha hong ngahsak ta in. Pa Pasian, na tate in ah Topa pulak khit uh kammalte in, o, Zomite adingin ah Topa lampi kihonna thak hong hisak ta in. A lamdang Topa nangma makaihna thakte Topa Zomite sungah hong kalsuansak ta in. Topa Zomite sungah Topa ki-itna khaici hong khahkhia ngiat ta in. Halleluiah, Topa nuam ngiat ung ei, khualzin gamvak mite. Ei, nangma nasem mite, Pa Pasian, mission nasem in ah a kuankhia mite, a diakin ah na tapa Thangpi mahmah zong phawk ung ei Topa. Nangma kammal a pulak khit tak ciangin ah Kha Siangtho in na sem ngiat in. Nangma hong um nai lo, lungdamna thu a thei nai lo mite in Pa Pasian na tate zangin ah lungdamna thu a ngah ngiat, a san ngiat nadingun na tate muk le kam hong zatsak ta in. Hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Topa Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta hen. Topa Kha Siangtho lamlahna ngah ngiat ta un. Ei, Topa nuam ngiat ung ei. A lamdang nangma ompihnate nong ngahsak man nuam ung. Na busa pawlpi sungah sangkah sang naupangte Jesu min tawh thupha pia ung. A sangkahna uh ah Topa leitung pilnate hong piaksak in. Nangma kiang pan hong pai Topa kha pilnate zong hong piaksak in. Topa a lamdang nangma makaihnate zong ngahsak ta in. Nu le pa thu mang in ah Topa nu le pa deihna nangma kammal tawh kituak nuntakna a ngah kim ciat dingin khangno tuailaite thupha hong piaksak ta in. Leitung thu le la tuamtuamte in ka lungsimte uh Topa hong vuknelh zel in. Pa Pasian nangma thu ka zak nading uh thu le la tuamtuamte in Topa nangmah tawh ka kizop nadingte uh Topa hong khaktan thei zel ahih manin tuate khempeuh zong Kha Siangtho in ah Topa i Pa Pasian tawh kizopna sungah ka kikal uah Kha Siangtho in na hong sem inla hong nawngkaisak thei a tuamtuamte khempeuh hong hepkhiatsak ngiat ta in. Lungdamna thu mahmah in hih pawlpi hong phungvuh ngiat henla lungdamna thu mahmah in Zomite sungah a lamdangin na hong sem ngiat ta in. A kikhel nai lo mite tungah kikhelna thak zong Topa hong ngahsak ngiat ta in. Nasep nei lote Topa nasep hong piaksak in. Nasep hoihte deih ung. Khasum tamte deih ung. Naseppih hoih lawm le gualte hong pia in. Makai hoihte hong pia in. Company hoihte hong muto saksak lai ta in. Ka pil ka siamna hong cin zo kei Topa. Ka Mangpaute hong cin zo kei Topa. Ka theih man un ah Topa ka pil man un USA a tung hi kei. Nangma nong tunsak manin ah Topa a tung hi zo ung ei. USA leitang ka tun uh tak ciang Topa nangmah hong mangngilh kha zel ung. Ka mawhnate hong maisak in Topa. Leitung ci le sate in hong dep in ah Topa, a tuamtuamte in ah hong phungvuh zel hi. Nangma ompihna bek kisam ung ei Topa, nangma hopihna awte bek za nuam ung ei. Kha Siangtho, na hopih man nuam ngiat ung. Hong lam toto na hih man nuam ngiat ung. Na pusa pawlpi hong lam toto lai ta in. Hong phungvuh toto lai ta in. Biakinn liante zong deih ung ei. Oh, a kitangsam bang sum le paite kipan Topa nangmah, nangmah le nangmah kisiksuk ngiat ung. Kote vaihawmna in cin zo kei ung. Kote geelna in cin zo kei ung Topa. Nangman hong gelsuk inla kote ading a hoih penin Topa nangman na hong sem zaw ta in. Upna kamciam tawh zong Topa mapannate khempeuh a pia zo kim dingin zong Topa mimal kim thupha hong piaksak ta in. Na mainuai ah Topa nangmah upna tawh Topa hong kiciam hi zaw ung. Topa nangman nasep silbawlnate ah zong a lamdang Topa mite maipha, makaite maipha mu in, nasep hoihte, khasumte a sangzaw a ngah toto dingin Topa mimal kim thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim ahi zongin, online pan kikhawm mi khempeuh tungah zong Topa nangma kiang pan hong pai nopna thupha om ta hen. Damlote in ah Topa damna ngah ta hen. A suakta lo mite zong suahtakna ngah ta hen. A kihencip kha khempeuh in suahtakna ngah ngiat ta hen. Halleluiah, Topa nang nong om ciang nuamsa ung ei. Halleluiah. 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 Nuam ngiat ung ei Topa. Nang hang bekin ah hih ciang a tung hi ung ei. Nang hang bekbek hi ei Topa, nangma hang bekbek hi. Kote pil man hi kei, kote siam man hi kei. Nangmah thu vaihawmpa hong hi in. Nangmah thuneipa hong hi den ta in. Ka vai khempeuh Topa nangma khut sung kong ap uh hi. Tuni-in ah Topa nangma biakpiaknate sungah ka hun uh hi tan ciang nong gualzawhpih manin ah nangma tungah lungdamna thu kong pulak uh hi. Ka zat lai ding uh Topa, praise and worship sungah zong Kha Siangtho nangmah hong kibua ta in. Makai dingte, music tum dingte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Kha Siangtho in a sungah puanluah ngiat ta in. Kha Siangtho a sungah puanna sem ngiat ta in. Nangma ompihna ngah ngiat ta uh hen. Nangma luatna sung le pua ngah ngiat ta hen. Kha Siangtho hong tualbial inla, hih sung mahmah zong nangma nasepna thakte hong tungsak lai ta in. Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangma kammal tawh Topa thuna ding Sia Cin Cin nuntakna Jesu min thupha ka pia uh hi. Nangma kiang pan hong paikhia nangma kammalte hong gingkhiasak ngiat ta in. Topa Jesu min khat bek suangin ah thu ngenin ah kiap ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 I awte sang khat in ah halleluiah ci-in ah thumvei pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Kha Siangtho muak khawm ziau ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Kha Siangtho kong muak khawm uh hi. Amen. Tuni in ah damna hong pia i Topa hi. Halleluiah. Cidamna pen Topa hi. Amen. I awte sang khan ziahziah ding, kal khat khit kal khat hong suanpih Topa hi. Amen. Nidang ah i phah ngei nai loh a dang khat tawh zong phat ding hi hang. I cihnopna, i khut i bet ngei kei leh zong beng zaw deuh ding cih dan ahi zong maw. Ahih kei leh i dian ngei kei leh zong diang ding cih dan hi zong hong zawn ngiat ding ei. Amen. Hih sungah phatna sungah Pasian in na sem ngiat ding hi. Amen. I thungennate Topa in hong dawng in ah maitai tak le cidam tak a kimusak kik hi. Halleluiah. Kimu lo zong sawt pian e. I gei-ate tawh zong nuihmai siusiau kiho phot ni in ah, lawm aw, suak taktak in ah phat ni maw na kici phot dih maw. Halleluiah. Suak taktak in ah phat ni maw. Amen. Bang hiam cih leh suahtakna hong pia pen i Topa hi ve. Amen. I mitsuan ding pen Topa hi ve. Amen. A phattak a biaktak Pasian a neite hi ciang a suak taktak a phat ding. Amen. Topa hoihnate pulak khawm leu ni leu ni. Khat, nih, thum. Topa hoih kei tungah. Topa hoih kei tungah. Topa hoih kei tungah. Topa hoih kei tungah. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih ka innkuan sungah. Topa hoih ka innkuan sungah. Topa hoih ka innkuan sungah. Amen. Amen. Topa hoih nasepna, sangkahna, khualzin gamvakna, inn omna, Topa hoihna pulak ni. Khat, nih, thum. Topa hoih ka nasepna. Topa hoih ka nasepna. Topa hoih ka nasepna. Amen. Kipsak ziahziah. Halleluiah. Topa hoih ZCC Columbus pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih ZCC Columbus pawlpi sungah. Topa hoih ZCC Columbus pawlpi sungah. Amen. Halleluiah. Topa hoih online pan kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih online pan kikhawmte tungah. Topa hoih online pan kikhawmte tungah. Topa hoih online pan kikhawmte tungah. Amen. Halleluiah. Hong kalsuan khia un. I Topan ama phatna sungah i kolte hong sutzamsak ding hi. Halleluiah. Jericho kulhpi pen Pasian phatna sungah kicip ci zen hi ua. Kammal a kammal sungah ci hi ei uai. Lungkia kei ni, Topa phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Ok, vanglian Pasian phat ni. Hey! Oh, oh. Hun le ni in hong ciangtan thei kei. Hun le gamten ciangtan thei kei. Tua khempeuh a piangsak pa na hi. Nangmah theih loh khat zong om kei. Na sep theih loh khat zong om kei. A vanglian Pasian nang bek na hi. sepsak khin zo hi. Yeah. Huihpite a daisak pa, tuipi khenin lampi bawl pa, gukeute nangawn nungta kiksak thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawh tung Pasian, minphatna tawh hong pai kik ding kumpipa. Hun le nite, hun le nite ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh a piangsak pa ahi. Nangmah theih loh khat zong om kei, na sep theih loh khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina tek vekpi bek zo, nang a ding haksa om lo. Zo pen tuma buan zo pen te i, Jesu nong sepsak khin zo hi. Huihpite a daisak pa, tuipi khenin lampi bawl pa, gukeute nangawn nungta kiksak thei pa. Halleluiah. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawh tung Pasian, minphatna tawh hong pai kik ding kumpi. Hunte bek hong le, hun le nite ciangtan thei kei, mun le gamte ciangtan thei kei, tua khempeuh, amen, a piangsak pa na hi. Nangmah theih loh khat zong om kei, na sep theih loh khat zong om kei, a vanglian Pasian nang bek na hi. Nang sungah buaina vekpi teng zo, nang a ding haksa om lo. Amen. Gualzo pen tuma, gualzo pen te, Jesu nong sepsak khin zo hi. Huihpite a daisak pa, tuipi khenin lampi bawl pa, gukeute nangawn nungta kiksak thei pa. Sihna tung a gualzo pa, a nungta tawh tung Pasian, minphatna tawh hong pai kik ding kumpipa. Amen. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Ngah loh nading, ngah le moih pen Pasian phatna hi. Ngah loh nading, ngah le moih pen Pasian phatna hi. Hey, hey, hey. Phat, Pasian phat ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kici. Hey, hey. Phat, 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 Pasian ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kici hi. Amah phat ni. Oh, oh, oh. Phatna sungah gualzawhna om hi. Amen. Amen. Halleluiah. Oh. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Ngah loh nading in ah. Ngah loh nading, ngah le hoih pen Pasian Pasian phatna hi. Ka lo na ding, ka lo hoih pen Pasian phatna hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna dang a suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna dang a suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna dang a suahtakna, phatna sungah kicing hi. Mah ni phat, phat, Okay. Music teng pen tawh phat ni. Okay, khut beng na tawh, i biakinn ah a nunglam ah teng tawh. I khe teng tawh phatsak ni maw, them cik diang le, cik cik diang le. Okay. Diang na diang maw. Na diang ko maw, diang ko, mina diang ko, mina, everybody. We jump. We praise the Lord, okay? Okay, a kitawng dan khat lai. Pasian phatna hi. Amen. Gal lo na ding, gal liang hoih pen Pasian phatna hi. Gal lo na ding, gal liang hoih pen Pasian phatna hi. Pasian phatna pen gal lo na hi. Gal lo na ding, gal liang hoih pen Pasian phatna hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat ziazia ni, lungsim pumpi kha tawh amah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Amah phat ni. Halleluiah. Na pulak zahzah na ngah ding hi. I khut taklamte lamlam ni, Topa hoih ngiat ci ei ci lai ni. Topa hoih ngiat ci ei. Amen. Amen. A sawt lo a, i thate bei thei a. I Topa hoihnate i khutte na pulak lai hi. Halleluiah. A lamdang mah hehpihnate phat khawm lai ni. Mawhna le khuangial vangliatna susia, thahat in vangliat itna a neipa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Amah hang van le leite kiling hi, gen sawm lo sa ding, lamdang vanglianpa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Amen. Lamdang nong hehpihna, deih ngei lo nong itna, ka singlamteh nang uh hepsaknate. I buaina khempeuh a lem tua kipa, takate ama tate suaksakpa, minthang kumpipa, minthang kumpipa, thuman thutak tawh gam khempeuh ukpa, a tangpha mahmah ni bangin tang hi. Minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang no hehpihna. Halleluiah. Bei ngei lo no Bei ngei lo no ngimna hi Topa. Ka singlamteh nangawn. Nang le kei singlamteh nangawn puaksak Jesu hi. Kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna. Na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Mawhna le khuamial vangliatna susia, thahat in vangliat itna neipa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. We praise the Lord. Oh. Amah van le leite kiling, gen zawh loh zah ding lamdang vanglianpa, minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang no hehpihna, bei ngei lo no ngimna. Ka singlamteh nangawn. Kei tang nong puaksak hi Jesu. Kei tang nong puaksak hi. Ka suahtak theihna. Amen. Na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. I buaina khempeuh. I buaina khempeuh. Tua kiksak Jesu hi. Tagahte ama tate hong suaksak hi Topa hi. Oh. Tate suaksak Minthang kumpipa. Minthang kumpipa. Minthang kumpipa hi. Minthang kumpipa. Thuman thutak tawh gam khempeuh ukpa, a tangpha mahmah ni bangin tang hi. Minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang no hehpihna, bei ngei lo no ngimna. Yeah. Ka singlamteh nangawn. Kei tang nong puaksak hi. Oh, kote suahtak theihna. Ka suahtak theihna. Amen. Na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate hang. Thana thuaktu no kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana thuaktu no kilawm hi. Hankhuk tung gualzo kumpipa kilawm hi. Thana Thupna thuak tu no kilawm hi. Amen. Hankhuk sung gualzo kumpipa kilawm hi. Thupna thuak tu no kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm aw, lamdang nong hehpihna aw. Bei ngei lo nong itna. Halleluiah. Ka singlamteh nangawn nong puaksak hi. Kei tang nong puaksak hi. Yeah, yeah. Ka suakta theihna. Oh, Topa pahtawi khawm siasia. Ka nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsakna. Oh, la. Hey. I buaina khempeuh lemtuah kik Topa. I buaina khempeuh. Amen. A lemtuah kik pa. Oh, a lemtuah kik Jesu. Tagahte amah hong hisak. Tate suaksak. Oh, minthang Jesu nang bang kong pai tawi hi. Minthang kumpipa. Minthang kumpipa. Thuman thutak tawh gam khempeuh ukpa. A takpa mahmah ni bangin tang hi. Minthang kumpipa, kumpite kumpipa. Lamdang nong hehpihna. Halleluiah. Topa nangmah hehpih mi nong pahtawi ve. Oh, tuni a Topa na tate nangmah sem nong pulak in nong pahtawi ngiau hi. Oh, kong taksi ding a thuak Jesu. Nangmah kong pahtawi uh hi. Yeah. Ka suakta theihna. Na nunna nong pia hi. Oh, Jesu kong phat hi, nong sepsaknate ah. Halleluiah. Halleluiah. Topa khe pung khat vei zuan khawm lai dih hiam? Amen. It tawp lo a ngi ti Topa hi. Amen. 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 I khut siangthote lamto khawm in ah Topa khat vei ama khe pung zuan khawm lai dih hiam? Amen. Halleluiah. Nungta Pasian. Topa tawh kizom ngiat dih hiam? Tuni. Tuni in ah i suahtak bangin ah Topa tawh kiho khawm lai dih hiam? Amen. Yeah. Yeah, siangtho pen mun lo thuat theihna Topa hong hehpihna hang hi. Jesu nangmah nong hehpihna, Topa nong hehpihna. Ka hihna bangbang uh tawh hong sang Topa nangmah na hi. Ka hihna bangbang uh tawh hong sang Topa nangmah na hi. Amen. Yeah. Oh. Yote sang khan ni Topa tawh kiho khawm ni. Yeah. Yeah. Hihna bangbang sang Topa hi. Pilna siamna hong kal kei. Thatang hatna hong kal kei. Amah peuh zuan khawm lai dih hiam? Oh. Hoihna phatna siamna hang hi lo. Pilna hatna neisate hang hi lo. Siangtho pen mun ah ka lut theihna nong hehpihna hang hi Topa. Amen. tawh ka om theihna, na maitang mu-in na khut kong let theihna, man nget lo na nunna nong pia hi. It tawp lo i Topa, it tawp lo i nong it manin lungdam lua ing Topa aw. Tawntung nong itna kei tung sin nei lo nong sung zo. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong dongto hi. Lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Nong bawl hoih hi Topa. Oh, kote nuntak nong bawl hoih Topa. Hoihna phatna siamna hang hi lo, pilna hatna neisate hang hi lo. Siangtho pen mun ah ka lut theihna, nong hehpihna hang hi Topa. Tawntung, a tawntung nang tawh ka om theihna, na maitang mu-in na khut ka let theihna, man nget lo na nunna nong pia hi. It tawp lo kei nong it manin lungdam lua ing Topa aw. Tawntung nong itna kei tung sin nei lo nong sung zo. Na itna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong dongto hi. Lungnop tawldamna nong guan hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Lungdam ko ni Topa tungah. Ama ka nuntakna hong bawl hoih Topa. Tuni na mong nei lo ina hi. Oh, nuntakna piaksa dong ina Topa. Oh, Topa, na tate hih ciang ka tun theihna. Nangmah nong hehpihna hang hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Oh, pawlpi hi tan ciang gualzawhpihna. hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong damto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simsawh lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih Topa. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung sit nei lo nong sungzo. Na thihna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong damto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simzaw lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Lungdam ung Topa. Nangma itna in kote hong banin. Amen. Ka hoih man, ka siam man, ka pil man un ah nangma maipha a mu ka hi kei uh a, nangma nong hehpihna ka tankhak man uh in. Amen. Nangma khephung a zuan na tate ka hih man un tuni-in ah Topa, kote khituite hong mu den Topa nangmah na hi. Amen. Oh, kote damna hong piapa Topa nangmah na hi. Amen. Ka kisak theihpih ding khat zong om kei Topa. Nangmah bek hi Topa. Amen. Hong liansak ung ei. Amen. Hong pahtawi ung ei. Amen. Amen. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh Topa nangman tangtang. Amen. Hih ciang nong tonpihnate hang lungdam ung Topa. Amen. Ka neih lai hunte uh ah zong Topa nangma Kha Siangtho deihna bang makaih ngiat ta in. Amen. Lungdam ko in Jesu Khazih khat bek min suan kong kiap kei uh a nungta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni. Amen. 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 Salmon Madeu in ah, Nukhawm kiang panin ah Pasian phatna la khat ngai ni. Halleluiah. Pasian minthang tawntung ta hen. Nuntakna hong pia in tuni-in a biakbuk sung hong paisak zo in ah, Topa tungah lungdam, lungdam mahmah hang. Ei hih teng bang i pai theih bel Pasian hehpihna hi in ah, hi na lel vak. Pasian hehpihna tawh ei teng hih bangin ah, Topa inn sung pan ah ama min phat thei in ah, om thei ahih manin ah Topa phat dih la, la sa dih dang na om het lo ahih ciangin ah, Pa Cin mun ah, Pa Cin aw bang bang hi hong in ah ken pahmai sa ngaungau ing in khat peuhmah hong sa nuam ing ci in ah. Lawmte cihna la thak zong hi kei in maw. Ei tapidaw khempeuh pen Pasian i, a ngalkap mite, a ngalkap honpite i hih manin maw. Tua bang ci dih ka hia. Hold the fort ci-in ah. Tua i yattang khawi ciu a ci maw, Kawl la in ah hong sa ning maw. ယေရှုသတ်သာ သင်ဝင်သူများ နာစွင့်ကြကုန်စေ။ ယေရှုနိုးသံ ချိုလှဝန်ခံ စိတ်နှလုံးသွင်းလျှင် ရပ်တန့်ကုန်လော ချစ်စစ်ချီသွားသော အောင်ခွင့်ငါပေးမည်။ စစ်သူရဲဘော်တို့ စစ်ကုန်လော ငါသင်တို့ဘက်ရှိ။ လောကပြောရာ ဒုစရိုက်များ လျင်စွာပယ်ပါဦး။ စေတစာများ သံခမောက်တာ စာရှိများကိုယူ။ ရပ်တန့်ကုန်လော စစ်ချီသွားသော အောင်ခွင့်ငါပေးမည်။ စစ်သူရဲဘော်တို့ စစ်ကုန်လော ငါသင်တို့ဘက်ရှိ။ အားမကုန်ဘဲ စိတ်မပျက်လွယ် စိတ်မပျက်တိုက်လေ။ ငါတို့ဘက်တွင် ယေရှုပါစဉ် ဘယ်သို့ပူအံချေ။ ရပ်တန့်ကုန်လော စစ်ချီသွားသော အောင်ခွင့်ငါပေးမည်။ စစ်ချစ်သူရဲဘော်တို့ စစ်ကုန်လော ငါသင်တို့ဘက်ရှိ။ ကျမမြင်မီ ယေရှုရှင်ကြီး သာဓုခေါ်မူကာ အောင်ဆုအောင်ပန် ထူးမြတ်ထူးရာ ယေရှုပေးပွဲရာ ရပ်တန့်ကုန်လော စစ်ချီသွားသော အောင်ခွင့်ငါပေးမည်။ စစ်သူရဲဘော်တို့ စစ်ကုန်လော ငါသင်တို့ဘက်ရှိ။ Hi pen mission, ken ni li ni ta mission a dia thu ka ngetna sungah hi la ka na sak zel hi in ah, a kuamah peuh thahat in ah Pasian sungah amah ngalkap i ve i ciangin ah hanciamna tawh thu ngenin la sa khawm tek ni ci ung nuam ing. Pasian minthang ta hen. Luang daldal lai mawk ve maw taw. Na se lua, Pasian in ah amah a phat zo zelzel dingin ah thupha hong pia lai ta hen. Ai leh, tuni in ah Pasian in ah hun pha hong pia in ah ama thu nungtate khatvei lungngai thei kik dingin ah eiteng hun pha cidamna hong pia in mah nakpi takin ah Pasian tungah lungdamna pulak masa ing. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh thungetna tawh kisai gen nuam ing. I biakinn ah kisalmon zelin thungetna pen kigen ngei lo hi ve. A thu zong ngen lua kisa. Maw taw, cell group a ngen, inn a ngen, sani ni thu ngen, lampai kawm ngen, nasep kawm ngen, sangkah kawm ngen. A hang thungetna pen i biakinn ah kingen ngei, kigen ngei het lo ciciat hi. Hi na ciciat ah thungetna tawh kong gen ding takte hih pa thunget a hat tei mah diam aw ci khat om dei ve maw taw. Thu ka nget vanglakte mah na na lim nget mahmah hi. Ka nget loh teh hat lo khol lo maw. Ai hang nisim mah in ah thu ka na ngen den veve hi. Ei zong Khristian buang in ah thu a ngen den ding, ni khat in ah nih vei, special in ah Pasian tungah thungetna i nei zo kei zong in ah an nek thunget bek mate, niangtui dawn thunget, ahi zong nei sam dingin ah kong lamen hi a tamzaw maw. Tua bel ei le ei kithei ni mate. Zingsang thawh zong lungdam ko lo, thungen lo honpi khat mah om ni. Nitak lupte zong thungen lo hon khat mah om ni, a ngen tangtang. Special a hun pia zong honpi khat mah om ding hi a. Tua hi ciangin ah thungetna i cih pen a masa in ah gen nuam masa ing. Thungetna i cih pen tampi tak a khiatna om ding a, ei pau in ah ngen i cih tak ciangin ah nget ding bek mah hi tawntung ahih manin ah, tu tak ciangin ah siate tampi takin ah online tung panin ah zong hong genna i za zelzel ding a, nget bek hi lo, Pasian tawh kihona, holimkhopna, Pasian phatna mate, a maitang pan Pasian hoih si cia ci ahi zong mate, kihona, kikhawlkhawm, kiho vet lo ci ahi zong mate, Pasian lungngaingai ci ahi zong, thungetna in ah a khiatna definition a genkhia ding leng tam mahmah kha ding hi. Tua sung mun lak panin ah hih thungetna a diakin ah ei Zomite in ngen cih zang ngiat hi a, a ngetna lamah mate, deihtak mate, deihtak tua tawh kisai lungngai liang. A dangte gen kei ni mate, dena zong Pasian tawh holimna, kikholhkhopna tampi zang kei na. Thungetna sungah Pasian in ah tampi tak Lai Siangtho sungah en leng hong na hopih zia, koici ngen ding cih hong genna tampi tak na om ahi ve. A vekin ah i kikum zo kei ding a, a masa in ah pawlkhat thulu thum mate, thum kong pia hi. A masa in ah thu ngen lo ding hi mawk ahi ve. Thu hong ngen kei un, tua thute hong ngen kei in ci ei Pasian in. Ei thu ngen kisa mahmah in ah i nget teng Pasian in hong ngen ken, hong pia lo ding. Tua pen koi lai-ah om hiam cih leh Jeremiah sungah sim leng, Jeremiah a lian 11 a neu 14-na, hih mite ading Jeremiah aw, thu hong ngetsak ken, na thungetna hong dawng lo ding hing ci ngiat hi. En thu i nget khempeuh Pasian in hong dawng dih uh ahi ve. Tua pen a genna bang hiam? Hong ngen ken hi zen ahi ve. A nget ding zong Pasian in phal lo. En i ut teng ngen ahi na. Hong piak lote lungkim lo mawte. Tang ding a thuak lo phamawh hi mawk ahi ve. Tua mun panin ah hong kileh ding, pawlkhat hong kileh kik ding. Tua hi ciangah tang 10 ci. A lian 14, 2na ah bang sim lai leng bang ci. Jeremiah, thu hong ngen ken, hong dawng peuhmah lo ding ing. Mosi ahi zong, Samuel ahi zong in ah thu hong nget hangin ah ka dawng tuan kei ding hi ci. Mosi le a kekek hi suk kei bang lamdang sa mahmah. Lai Siangtho i et suk takteh thunget a hat mahmah i neih Daniel te pawl mate, David te pawl, Lai Siangtho sungah Daniel in a ni khat in ah thum vei thu ngen hi ci. David in ah zong nitak in ah khat vei, zingsang in ah khat vei, sun in ah khat vei thu ngen hi ci. Pasian in David le Samuel, Daniel i thungen bang a ngai deuh ding bang hileh kilawm pian. Hih sung munah lamdang ka sa, Mosi le Samuel na ci ci ciat hi ei. Mosi le Samuel in ah zong thu hong ngen phial zong in ah hong dawng lo ding hi ci. I thungetna Pasian in bang ci a, i ngetna pen a hoih mahmah i phial zong, hoih i sa mahmah phial ahi zong, i nget ding nangawn zong Pasian in ah hong phal lo. Ei nun, ei i biakinn dan in ah ngen leng, pawlpi upa teng, mate, siate tawh hong vakin thungen in, nong sap uh, na sap uh hangin kong dawng kei ding hi, a ci mawk ahi Pasian. A tawpna, tua in ah bang ci, nget ding Pasian in ah hong phal loh pawlkhat, i ngetnget pawlkhat om hi ta hi ve. Amen. Bang tek ahi mawk tam maw, dente a tawpna thukhupna lamah kai kik nuam e, tua ciang ngen lo ding hi phot ahi ve. Pawlkhat ngen lo ding maw taw. Zi nih ngen lo ding maw taw. Pasal nih ngen lo ding maw. Tuate i gentehna i zat bek hi maw. A ngen bel om sam kei ni maw. A nihna, thu i nget takteh thunget hong kidawng khempeuh hoih tuan gai lo cih tua i phawk den ding. I thunget pen hong kidawng pah sausau le nuam ahi ve, ahi na. Thu ngen in ah, mawtaw thak deih in ah, a zingsangte mawtaw thak sensen i inn mai-ah hong kithu le nuam mahmah ding ve, ahi na. I deih dan lian. Pasian in hong pek thei mawk hi tua zong. I upna tua. Up tuak lo maw taw. Amen, amen, amen khat in ci ei. I ci a dam ding i deih mahmah hun ah zong thu ngen leng thakhat thu a dam hun om hi. Amen. I up luat zong kul lo. Kei bang cidamna ka ngahte um lo hi lai ve, ken um lo ngah dia. A dam pen nung thei. A hang ka ngetsak lam thei. Hi pong ahi ve. Ahi na. He, ama na i gen kul tuate, ama Pasian kiangah kingen ahi cia maw. Hi na. Pasian in ah i thungetna pen hong dawn hun om napi in, hong dawn tei sam hangin ah a result mate, outcome a hoih loh hun pawlkhat na om mawk hi. Lai Siangtho sungah tua kimu hi. Judges 11. Thukhente 11na sungah kua thu kimu hiam cih leh Jephthah thu kimu hi. Hih Jephthah thu pen i theihsa hi ve. Jephthah in ah bang ci? Israel a neu tunga amah pen zawlta hi in, a sanggamte in ah amah pen a sanggampih dia deih lo. Inn sungah gam a hawm uh takteh nang pen zawlta na hih manin ci-in nawlkhin in ah Tob gam a cihna lam, tua lam va hawlkhia in. Ahi zong Pasian in tua lai munah zawlta pa pen thupha na pia in, galhatna na pia ahih ciangin hong minthang kik in, a sanggam le Israel mite na va sam kik. Israel mite hong gum in, Ammon le Moabte i gal panin ah hong gum in, a cih takteh Jephthah ut lo nong ahi ve, ut pak lo. A tawpna takteh Pasian in ah a lungsim nopi hi ding hi ven. Va pai in, Judah mite na na honkhia. A na hotkhiat ding takteh Pasian kiang mah thu na ngen phot ahi ve. Bang thu na ngen? A thungetna bang, Pasian aw, hih ka sim ding galte nong zawhsak leh bang cia? Gal zo a kong ciah kik takteh kei hong dawn masa penpen tawh meihal biakna kong pia ding hi ci. Amen i phot mai tua ciang amen. A nuai ang paisuk lai de cia amen nawn lo de ve. Gal zo a hong kileh taktakte bang thu hong piang hiam cih leh, a dang a ganhing, a bawng, a keel khat peuh na na dawn hi leh phamawh lo napi in a tanu na dawn tuah mawk ahi ve. A tangthu i theihsa hi, a tanu a tawpna bang ci, biakna tau ah hong lui, a tanu zong kizo, a pa i kamciamsa hi takteh a tanu zong hong kizo in ah hong kilui. Pasian in a thungetna a dawn hangin ah a result hoih lo thei hi. Thungetna hong kidawn pahpah ding zong maw taw, lawphuai luat lo lo maw taw, hau lo di kisa si phot zezen i cih dan. Hong dawng pahpah, hong dawng pahpah le zong a result hoih den lo thei hi Pasian in. Bang hang, si le sa tawh i deihna na hi thei ve, Pasian deihna bang na hi thei, na hi lo thei ve khat vei teh. I gualzawh nop luatna, i cidam nop luatna, mete, tua hanga Pasian in a hong it in hong pia pahpah bilbel in, ahi zong a result taktak pen ei a ding na hoih lo thei hi. Tua pen koi pan, Jephthah bek lo a dang, Jabez cia, Lai Siangtho mun dang tampi om lai ding. En zong thei ang mete tua i phawk teh. Outcome mete tun, a phi hoih i leuleu hi, good outcome. Hih pen kua tangthu en leuleu ding hiam cih leh, Kumpite nihna 20 a neu 1 pan 11 ah Hezekiah cinatna thu hong om ahi ve, Hezekiah kumpipa. Khangtangthu nihna lian 32, a neu 24 le 26na sungah hih gel sim ka tu, hih gel etkak leng maw, a thu teng kithei dei ve. Bang om hiam cih leh, Hezekiah pen i theihsa mah banga kumpi hi-in ah Israel, zani takin ah zong kumpite thu khat gen ka ve, Josiah. Josiah le hih Hezekiah pen Israel-te a puahpha kumpi khat ahi ve hi Hezekiah. Den a i gen mah bangin ah Israel mite in ah Pasian, Egypt gam pana amau a honkhia Jehovah Pasian nusia zel, taisan zel, a biakinnte uh ah, a hoih lo teng mete, dawi biakna ahi zong, Baal biaknate va tun, va ompih zel, tua hun takteh Pasian in khat ta mete, a puahpha ding khat ta hong bawl in, tua munah hih Hezekiah zong puahphapa mete, puahphapa in ah mun khatah Pasian in hong na zang hi. Amah pen a cinat ma gen dih ve, a cinat ma thu, a cinat ma in ah kumpi Sennacherib, Assyria kumpi Sennacherib in ah Judah gam a sim dinga hong kithawi takteh, hih pan ah Pasian na um bilbel in ah a lautei sam hang, tua kumpipa i a cih hong tokai in a cih na mang nuam lo in, Pasian hu na ngai zaw mete, Pasian kiangah thu na ngen zaw in, zawh vet lohpi ding Assyria kumpipa i gal pen na na zo ek ahi ve. Amen. Assyria kumpipan bangci, kei kiangah hong tokai lecin gal zong hong sim nawn lo ding hi, tua hi leh na suakta ding hi. Ut lo ahi ve hi. Ut lo, thu ngen Pasian tungah, thu ngen leh Pasian in a gal simna pana zawhkhuan na na pia hi. Hezekiah. Tuate Hezekiah kumpipa pen hong minthang lua ta ci ne, leitungah hong minthang lua. Hezekiah pen a zawh lohpi ding gal zo, hih zahtakin ah leitungah galhat kumpite hong zo ahih manin ah ci. A veng kim khua, veng kim khua pam tengin ah bangteng hong hih uh hiam cih leh letsong hong puak uh ei maw taw. A tanu hoihte khong puak lai kha mai ding uh ahi ve. Mete tanglaite i kimai et zia. Bang hang, Hezekiah hong lian ta ahih manin ah, milianpi hong suak ta ciah i gam hong simin i nuai hong nuaisiah leh vai haksa tuak zaw ding ciah mai en ni ei ci, mai en a letsong tampi leitungah a sang pen, a sang pen munah kilamto hi ci ahi ve hi Hezekiah pen. Tua ciang hong kilaptote amah zong hi hong kisa ta ahi ve. A tungdawn pen a om lian leng ei zong i kipasak mawk tam maw taw. Napoleon khawng hi lehang, mah hun lai maw taw, i cih bangbang hi mawk hi ve. Napoleon. Tu laitakin a Putin khawng hi mawk lehang maw taw, i suk zaw tam. Ukraine i nuai zan khin tam. Biden khawng hi leng i ving mang khin tam. Aina, tua munah a na om hi mawk ahi ve. Leitung gambup ah om khempeuh uh a nuai zan thei munah om. Tua hi ciangah amah zong Assyria kumpipan a gal sim lai-a Pasian tunga a kiko ngeungeu pen na na phawk nawn lo in, hi na kisa nungta hi ve mah zong. Aina, hi kisa phiauphuau, Pasian a siampite lah awlmawh nawn lo. Tua banga a om om leh, hong hong om leh natna khat hong ngah hiau hi tuan. Bang natna ngah? Meima tum natna. Uilut cin, uilut lian bel tel lo kai veken. Koi dan ai diam thei lo, uilut ci ei pau ah maw, uilut. I Lai Siangtho sungah uilut natna ngah hi manin ci. Uipi lut ai cia baih lo ding maw taw. Koi dan i diam kei zong tel keng maw. Meima tum. Meima tum. Tua le tel ziau zaw ing. Baih lo, meima tum pen en leng san hiuhiau zezen maw taw. Hoih mahmah nang bang ci a. Hong dok ngekngek ai na. A sung pan. A baihna. Baih khol lo ve, tau ngeungeu kul ai ve taw. Ang en leng en lawm mah zutzut na phuai nong e tung pa. Meima tum. Tua pen ngah ek mawk ai ve. Bang hang? Amah a gumkhia pa man phawk nawn lo. Tua nasa a tau ngeungeu, tau ngeungeu a om laitakah bang kua hong pai hiam cih leh, Isaiah hong pai ve. Isaiah i dam loh takteh tua Isaiah thugen ding zong baih lo ding ei maw taw. Ei tau ngeungeu a om laitak bang na si ding hi. A nuam de tua. Tau ngeungeu i sung pan hong dok, hi pan hong dok, nang pa si ni tei. I thaneih zah tawh maw taw, kitom a ving nuam ding ve tua pen. Baihsa lo ding. Si ding i teh a sawt loin na zingvai hawm ta in. A zingvai hawmsak in ah, a zingvai man zong bang ci a? A hawmna? Hawm lo. Tua munah a mawhna teng hong kiphawk daudau e man. Oh, Pasian in ah, Pasian mai-ah hong phawk kik. Ei, khial ing ei Pasian. Ai ang, a hoih hoihna bilbel ah Hezekiah in, Pasian aw, nangmah in nong zang a, ka minamte nangmah hong taisan in ah omna panin ah na mai-ah hong zuan kik dingin ah tampi tak nasep hoih nasep pha ka na sem khin hi. Tua ka nasep pen ka sep khit dan ka sep ding honpi khat om lai mete. Pasian, ka mawhna ka khialna hong maisak in, kithum kik, nungta nuam lai, Pasian tungah kiko. A kikote Pasian in a dawngna dawng ahi ve. Pasian i a dawnna kum bangzah khang khan hiam? Kum 15 khang khan hi. Pasian in i thungetna hong dawn pen a hoihna hong dawn pawlkhat om hi. Tua pen a hoihna hong dawnna hi. Ei hamphatna hi. Hoih kei taleh, hoih kei taleh Pasian in phal thei mawk ahi ve. Ei deih luatna hang. I tate bangci a, bai thei, liam thei, hihkhial kha thei cih theihna piangin nu le paten bangci a na phal uh pawlkhat om mawk e. Bang hang? A lunggulh luatna uh, amau sepnop luatna mu na hih ciang uh a, na sung uh a om in ah bangci a, itna in na tate, aw, hong hihkhial kha kei bek hen aw ci, zong hihkhial kha dei ci a na phal uh honpi khat om hi. Tua pen nu le pan tel mahmah ding uh hi teh. Pasian in tua hong thei sitset ai cia, i lunggulhna a na liat luat takteh a sia a piang thei nangawn zong Pasian in ah a phal hun, i thungetna hong dawn hun om thei mawk hi. Bang hang? I lunggulhna lian lua thei hi. A tawpna, thungetna pen Pasian in ah hong dawn lohna zong a na hoih veve thei hi. Amen. Hong dawng kei leh nuam dek lo hi vang ai na. Thu ngen ngen, kum 10 ka nget khit teh ngah ing a ci om. Kum 20 mete. Pawlkhat ten ka neu tung pan a ka nget, tu dong ngah nai lo a ci om. Kum 50, kum 70 ciang ngah pan ing i ci zong om kha dei ve. A tawpna bangci, i ngah loh zong om ding. I ngah loh pen a na hoihna zong a na om veve na, i Topa Jesu Khrih in ah hong na lak hi. Topa Jesu migilote khut sungah a ki-ap kuan ding tak ciangin ah, amah zong na nuam heha sam lo, na kipak heha sam lo. Bang hang? A nasep a zawh ding tua bek om hi lai ve. A tawpna nasep bek sem ding, sep ding nei. Tua zo khin leh a sep ding teng zo ta ding ahi cia, buai om nawn lo ding. Ahi zong a tawpna hong sep ding takteh a lung hong patau, a lunggim mahmah ta ahi cianga, amah zong Pasian tungah a kiko dingin ah Gethsemane huan ah a nungzuite, Peter tawh Zebedee ta John le James tegel tawh pai in ah thungen dingin ah hong na pai hi. I theihsa hi tangthu, thu va ngen hi. Tawlkhat sung thu va ngen, thu a nget, a nget khit takteh a tunna, a khawlna mun uh ah pai kik in a nungzuite a na et leh na na ihmu hi lel ahi ve. Ai na. Bang dia ihmu na hiam phong? A khatveina a zawh khit takteh a pai khit teh va phong, thu ngen un, ze-etna in ah hong zawh loh nadingin ah thu ngen un. Ze-etna i zawh ding pen haksa hi. Ze-etna na zawh nadingin ah thu ngen un ci. A khatveina a muh takteh gen sam. A nihveina pai kik, thu ngen. Tua panin a kileh teh lawmte na tuk leuleu hi maw. Ihmu litlit hi mai. Tua khit teh Topa Jesu in phong nawn lo hi ve. A thumveina pai, thu ngen. Hih sunga a thungette ngai liang. Mate a lian 26 6 a neu 36 pan 46 dong en leng a thungetna, hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin ah nangma deihna bangin ah hi ta hen. Thu khum den ahi ve, hih hai tawh. Khatvei tua thu ngen, tua teng ngen, a kikah ngen kik tua teng mah baihsa lo ahi ve. Sih ding kuan baihsa de maw taw? Topa Jesu in a baihsa de lo. Ngen veve a thum, a tawpna bang ci, a ngah tuanna, ngah tuan lo. I thungetna, ahi zong thungetna a na kidawn lohna pen lian hangin ah ei a dingin suahtakna hong piang hi. Amen. Topa Jesu thungetna Pasian in na dawng le tuni-in ah kuamah suakta lo ding hi hang. Tua ahih manin Pasian hong dawn lohna in ah na tampi le na vanglian pen zaw citciat hi. Tua hi ciangin ah i thungetna pen hong kidawn kei le bang ci a, Pasian in nang a dingin ah na hoih tampi a na sem zaw, a lian zaw, a tangzai zaw, na tel zawh loh thu a na geel ahihna tua pen phawk gige ding hi hang. I thunget, i neu tung pana i nget, i ngah loh in ah na tampi sem zaw hi. Dena masa in ah i simna tawh kisai-in Jeremiah in ah Pasian in ah Jeremiah kiang hong ngen ken a cih hangin ah Jeremiah 29 a neu 11 a hong tun tak ciangin Pasian in note a dingin ah a hoih hong gelsak hi. Na siat nading uh hi lo hi, ci-in ah a gen Lai Siangtho mun hi thei. Tua mun in ah Pasian in Israel-te pen sal ah a tan ngiat a, Pasian a theih kik ding uh Pasian in a deih hi mawk ahi ve. Tua munah Jeremiah in thu ngen in ah na dawng citciat leh Israel mite puk kik ding uh a, Pasian mah mangngilh kik veve ding uh ahi ve. Bang hang? Pasian in amah a mangngilh kik nawn lo ding deih ahih cianga, aw, hihte pen sal a tan loh phamawh hi. Sal va tang henla, tua sung mun panin ah ka vangliatna hong mu henla, amaute Pasian taktak ka hihna hong thei zaw ding uh hi. Tua hileh amau adingin ah ka geelna hoih pente hi zaw hi, a ci na hi gige hi. I thungetna hong kidawnna, hong kidawn lohna, Pasian in ah i thungetna khempeuh ah eite adingin a hoih pen hong geelsak den hi. I thungetna i ngah a, i ngah kei zongin ah i thungette khawl tuan lo ding hi hang. Amen. Ngen veve ding hi hang. Lai Siangtho mun khat simkhawm ni. Tua tawh ka thu hong khum ning. Samuel masa a lian 12, a neu 23. Samuel masa a lian 12, a neu 23. I muh le simkhawm ngeingai ni. Tua tham loin kei zong note adingin Topa tungah thunget lohna tawh ka na khial het kei dinga, keimah in a hoih a maan lampite note kong hilh ding hi. Thungen loin ah ka na om het kei ding, ci a ve Samuel in. Bang bai zaw in ah thungetna i hih zawh tan, mete i hat zah tan a ngen ciat in Pasian in a thupha hong pia ta hen. Thungen khawm ni. Kote hong cing hong kem in ah ka nuntaknate uh, ka mailam dingte uh hong gelsak tawntung in ah, kote lunggulhna a liatna hang ahi zongin, kote deihna hang tawh Topa, kong ngetkhial uh tampi tak om ding hi mah ta se leh, kote adingin ah a hoihzaw in ah hong gelsak den Pasian, na tungah lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, na Tapa i thungetna na dawn lohna hangin ah kote in suahtakna ngah thei ka hih manun, kong thungetnate uh nong dawn loh tak ciangin ah a lungkia lo dingin ah Kha Siangtho in ah mimal kim hong hopih tawntung ta in. Kote adingin na lianpi tak nasepnate hong phawksak zaw ta in. Tuni ka hunte khempeuh nuamte na gualzawhna nong piak man lungdamnate hong pulak hi ung. Ka ciah nadingte uh hong cing hong kem lai ta in ci-in Jesu min siangtho in thu ngen ung, Pa Pasian aw.